Ko e item fakaʻosi ena ʻa e kau floor show ʻo e efiafi ni. Tau kiʻi malua pē pea mei tuʻa, teuteu ha faingamālie ke tau hū mai pea mei ai. Hili pē ʻa e taulunga, item fakaʻosi ko eni ʻa e kiʻi floor show ko eni, te tau hoko atu ki he taulunga ʻa e ngaahi faʻē. Hili e taulunga ʻa e ngaahi faʻē, heni ʻa Nanise, kau mai ʻa Mōsese Vaea. Taulunga ia, pea mei he fāmili ko ia ʻo Sione Māhanga. Fakafetaʻi ko e manatu pē ki he kolo tupuʻanga, ʻa ē naʻa tau fanongo ki ai. Tuʻanuku. Neongo ʻene kau hala taha, ka ʻoku nau fiefia. Mālō, mālō DJ. Tau pasipasi mai ki he item fakaʻosi ko ia ʻa e kau floor show. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki.